Gripa. Setz vengut rede, monsur lo medecin. Pensatz donc, madama Feidi, lo darnier còp que vos ai vuda, vos veniatz de tombar d'una eschala en voler adobar vòstra teulada. Quò era i a mai de 25 ans. Aviatz près que 70 ans. Quò era pas rasonable. Quò era monsur Massabiau que vos aviá trobada tota espotida davant vòstra eschala. I aviá nonmàs me portar dins mon liech. Quò se seriá ben adobat. Pensatz donc, aviatz un braç, una chamba trencats e una vertèbra cassada. Urosament que sonèt los pompiers e que vos menèren a l'espitau. I perdí mon temps. De mai, podiá pas m'ocupar de mon bòsc. Me rapèle, me rapèle mai que mai son odor. Anuech, quand monsur Massabiau es vengut me dire que vos l'arrestèretz per li damandar de me sonhar, sei vengut lèu lèu. L'ura es-ti pas? Tombí au mitan de la rota e poguèi pus me campar. Cugèi me rotlar dessús en sa automobila, li damandí de me portar dins mon liech per de vos sonhar. Crese que faguèt bien, tot parier. Que vorriatz? Sabe pas. Ai la testa que vira, ai mau pertot. Lo nas que cola, e lo còr que cosina? Òc. Vese. Potz? Òc. Vese. Avètz de la feure? Sabe pas. Vam préner la temperatura. Ah, segurament pas. Iò nonmàs vos botar quò-quí dins l'aurelha. Mai de 40? Quò es grèu, monsur lo medecin? Nonmàs la gripa, mas podètz pas demorar entau. Per l'espitau? Non, vos vau far una ordonança per far tombar la feure. Mas podètz pas demorar aquí. I a pas de chaufatge e quò fai un freg de lop. Avètz un termomètre? Au dessús de la chaminèia. 6 degrats? Per l'espitau. I auriá belèu una solucion. Se'n anar a l'espitau? Vos avètz totjorn vòstre bòsc? Es mòrt, me ne'n ai trobat un nòu. Podriatz belèu vos installar quauque temps dins lo gabirandon, coma vòstre bòsc. Mas i a un problèma. Quau problèma? Quò es l'odor. Tant pièg. Li faudrà s'i abituar.